Béncang, béncong, béncang. Sing ramé béncang, béncong, nah, suud, si suud, bangkok. Sungguh, tega dirimu, katakan saja. Apabila saya bencong, apakah Oh. Jangan macam Coba aku. Ini kan. Jangan nengok sini. Jangan lakukan ini. Dan kali ini kita mainkan. Ini kan. Ini kan, ini kerjaan kan. Kalau begitu caramu menghina diriku, nanti aku kalorang dirimu ya. Saya lamandan ini. Jepolo menani itu. Karena banyak dia barang jepolo dia. Kalau ini dia main nganten suci itu, jepolo dia. Iya, iya. Nani. Nani. Ya, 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 ya. Ini monggo. Aduh, pidan memokoh jadi menggedé. Aduh, aduh. Untung sing mau ikut ya, mau ikut kadang penyu ya. Yang kurang menani ini deh. Patawa anda kurang ya adané murah. Nah, pos sedang aku tahu ragu ayo kasih gini. Jangan dirimu mengatakan aku sakit. Ada alu, ada lasan, ada boya, apa sih cang orang yang penting cang mampis ya. Hah? Yang mampis tuh. Sira cang alih tuh akhirnya. Dia cang tan nunas napi itu. Wénten tunas cang sing ya wénten mangku malih bos tunas. Pemain yang tinggal main kan jong bumi tiang saking mas kawan, Bu. Nggih, saran, Bu, menangis. Kan, oh, yang klik-klik tiang mriki kan lap hijau tiang patut niki nggih. Paling tiang paling tiang saking mas tiang mriki ngebut ada yang ada yang tinggi. Ngebut ada yang ada yang hujan canggung. Aduh, nih. Nggih, dekat yang niki, niko. Niki dajan, dekat yang dajan, betul niki. Tuh, aja, tuh, keluar, tuh, kanan, tuh, kau. traktor, marah setan. Putus pang mulai sepan sing milu poloné kelanang. Dong traktor dong ben doang tepih. Sepan-sepan tiang nyak traktor tiang nika ampun kos tiang poloné. Mai tiang nggih. Sira ngerah traktor arah tiang ling. Di mas 70 aro. Kadang nika tepuk tiang ibu-ibu dajané nika. Bu, niki Pura Dalem, Pura Agung. Saat kan doa. Nggih, Bu, Pak. Tiang kang ngigel nika nggih. Ngigel ya, Pak. Bu sing mabalih, tan. Bu, napi nika lungsur. Tan tanya nanti. Kadang niki lungsur tapi kadang ayah basah. Sing nama apa nih? Hah? Nah, tuh betul. Tumben pragina ngigel niki kang encin kan bener. Ngomong sing kekeh. Kadang jangan tan wénten mabalih para. Ujan balas, mungkin dia apa boleh ngayah riki ka sesuunan. Dia makelo dan tanda ngayah apa? Makelo sih dia. Ah, mabalih apa dalam bokep ya? Para dalam bokep jangan ngeras. Binatang yang melalung tuh. Dia makelo ya sih, kan makin marot ya, gitu. Gara-gara corona kita gedé follower sing ilang-ilang gitu. Makelo yang tentang itu tuh. Lah, jam usaha madagang dari rumah jam. Nggih, madagang jam genep. Takon sing. Kemarin. Tuh, janda kono. So, udah kita doa bagamal tuh, jangan kamal, Bang. Oh, nganti orang saya, sama semangat nganti. Wah, apa cenik-cenik kang bomo mabulu. Sejak masuk pesing. Orang ini. Ini ada bersih kipli ya. Nah, pasti demenan bencong, oh. Sing. Masuk apa pesing? Masuk. Oh. Saja dua masuk. Lima tambah lima, udah. Lima. Susul alih umur mau. Lima tambah aja ada. Lima tambah lima, 25. Benar bunyinya lima tambah lima, 25. Dong cilik Solo udah kono. 25. Saja nak sampun napi ampura nggih. Nak niki boya tiang, boya tiang karsa-karsa nak penonton. Coba. Mekang. Kamu mau sih? Saya masih berizin. Nggih, tiang jagi ngayah ngelak pesolah nggih. Kados tiang ngigel. Cah sing demen kerauh. Cah kerauh masa pamacah dan sing bungut, bungut cah. Gamelan sak. Manuk rawa bisa. Ngerti ji tukang gamel di dini, kok kéné jeneng perginé barong bangkung. Sekali. Manuk rawa sing bisa ada gamelan. Jang jalere, jang baju, jang tano, jang jawat, mangalu. Oh, bincang teman. Wih. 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 Malu, wih. Para pesu siapa, Cak? Wih, yang juang, wih. Yang juang, wih. Ketiban kali wih sing pesago sing ada rumu. Coba nang kekian buat juang wih nak kali di kodrun papat pada sing rumah. Yang wang ada di memungul yang bebiso, memula, tak dari kelah lemah bagian. Aku persembahkan lagu untukmu, Wi. siap, aduh, cang. Cang lain. Nyomening ketamu, udah keren rasa kletek bayune. Silang mapas radetan. Aduh, kenyang. Sing ada kita. Untung kadit. Ini rasanya duel aja. Woi, tadi semua. Hah? Gambar, gambar. Gambar, bini potong. Balap ya, Bu, mau balap. Bini potong. Udah, udah, udah. Kalau begini caramu sama aku, nanti saya orang polon kamu sama bos saya. Nah, lah, lah, bau ya. Ah. Tahu. Di mana saya, lo? Di mana? Lo. Wéh, Rai. Saja nyi kéto jeg kali tak pedide ni agi ni nayang kali ni no nyi jenang cara kéto bertawang yang kéné goh ya no nyi jenang ya. Nyi kali ngoré nyi kali-kali yang kéné goh mada nyi nasi kéné kéto jenang nyi cara kéto saja nyi mula. Duh, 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 duh. Cara hujan balas marau bungut. Ih, dong nyén, dong nyén, dong nyén, dong nyén orang nyi, dong nyén orang nyi, dong nyén orang nyi, jenang nyi, kéto jenang nyi, jenang, jenang nyi, ah. Eh, ngalah gak bisu, aku mau diperkosa. Jenang nyi, mau perkosa jenang cara kéto. Eh, pemuda. Dia, ya aku ora cantik. Nyén. Eh, pemudanya sini. Nyi. Heeh. Orang jegég. Ah. Emang rame penonton ini deh, Rai? Ya, banyak saja. Segar. Ana yén kéto jani yang kepesul deh, Rai. Yang di duna, Rai. Nah. Matipu nyi luung, ah. Ih, siapa, Den? Lu. Apa cak dompet monyet? Ah. Pusengane rare asona. Irit dia penabuh di Rai. Aduh, yang alih di Jakarta. Di Jakarta, caranya di Rai. Cara. Iya. Ariel, ya. Aturan Ariel. Apa namanya? Cendol. Oh, ya. Saya tidak kenal siapa itu. Apa? Luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh tiangé. Sing. Ya, orang itu. Iya, orang-orang di sini tidak tahu. Cik, rego apa masuk? Dia tidak tahu pengertian. Cik, mau jalan, ya. Begini bilang rasa. Dia orang juga. Saya. Sama itu nak nangkil sepuro, saya mungkin dia bokbok. Tadi gitu. Kamu ketemu, tidak rasa jadi ya. Tadi ngalah, wih. Panggang di. Wih, bungut buaya nyi. Pén bungut buaya, cak bungut cak polos. Bungut polos kéngkén. Aro, ruang asal mah jauh. Bungut buaya. Caleg pada ada langsung caleg. Man. Bungut apa? Kenapa ini bungut cak? Nah, ini banyak. Ini mudah kerja-kerja gitu jenang dia. Pang jegég. Yang mana pang jegég gitu? Tidak ada lima. Aduh, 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 jangan didengarnya itu. Apa bahasanya itu? Bahasa Indonesia. Apa? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Indonesia. Nah, tumben jani raga mangaturang ayah ini namanya. Ya, si saya mangayah besar kawan. Adi gitu. Nah, musim ini ada nih, jani. Ada tanggal 3 bulan, panitia ngalih. Nih. Ih. Panitia ngalih lu. 3 bulan. 3 bulan. Nih, ngalih lu. Nih. Alih yang, aduh, nyaksian orang. Ya, kemaluan ya. Kemaluan apa? Nah. Iya, nah, ada cengkol rame ini namanya, yang ada nama yang lah jelas ya. Ih, siapa yang mengalih kamu? Siapa yang mengalih kamu? Buat itu kan jelas ya, bukan bahasa ini. Siapa mencarinya? Mencarinya. Ini ngoreng ada orang ayah gitu, nak, Nyi. Siapa itu? Nah, singkang diraih. Lah. Siapa? Mantan ya. Lah mantu ini. Apa? Mantu. Mantan dulu ya. Mantan apa? Oh, mantan tunangan. Oh, bekas. Masa bekas orangnya kerjanya apa? Baju. Siapa mantannya? Apa bunyi dodona? Bungut jelema. Ini kita bungut jelema. Nah, misi listrik bungut. Belakang setrum bungutnya, oh my God. Apa? Siapa namanya? Nyén. Mantannya. Aduh, cang nyang sing, makanya punya terus yang telepon lagi. Gila. Telepon, ah? Oh. Apa abadnya? Ada 3 bulan, oke, elegan ada orang ayam nih, ge. Gitu. Di tua, gitu, orang aduh, wah, ada lagi. Ibu sareng sami niki yang nama dua mantan, Riki. Siapa orangnya? Itu nih lagi, kita kok ini. Saya. Mirip punya dia ada di daerah itu, kalau ditanya, ini ada di raja nak aja ya, gua cuma mahal lagi. Semua pakai cara. Apa ini ada aduh? Saya ingin ketahuan. Lo namanya? Mau. Nah, pokoknya di Jojo ya ada nah. Alin-alin itu. Orang ini. Nyén. Mantan Chandra, ning orang ikam, Pak Marcel. Iya, dia tahu Surya di dia. Mana anaknya? Aduh, bekelih saja. Aduh, harusnya iya sini sama mama ya. Eh, aduh, das yang jadi PKK di sini kangkang nih. Ini juga Pak Marcel ya, genyong dulu ini. Maksudnya, mereka kan main lah yang mantan. Ini aku aja tuh, Nyan. Nyan. Ini aku ini yang mantan ini, ini. Ini orang itu. Oh, nyang lah mau oleh emas di jelek dengan. Ini ada ini dengan tuh. Cang budi manja jelek pemain. Hah? Mantan, jago gitu mesti. Ini tuh. Wani. Tenang, Yi. Wani. Tapi mantannya lo. Gue ini kan lo. Ini lo. Nyi. Kami jangan legai lo. Maksudnya? Jangan wani, ya. Cen. Hei, ya, ini kayak tangan gue. Hei. Ini kita. Apa tuh? Hah? Ini udah kita. Cana, cana polos. Polos ini ya? Umah ya. Ngil, sing umah yang ngil. Maksudnya ini kita warnanya apa beli ini? Ini luwung nanggo celananya main ada orang ayah, ha? Pindah anak lanang teh putih warnane. Jadi ini gitu. Apa cang manus kulit cang ngamin ya, main. Bang, ini ada celana ngamin, kulit ini ngamin. Oh. Kan kulit ini. Nih. Cen kulit nih. Ih, ini kulit aku. Nih. Oh. Ini ratu, oh. Adik kan lagi mau nih. Jadi ya, ini cek ada basang, cek ada pundung nih, nenek, no. Eh, jadi nak lo cara cang nih, rai tinggal ini nak kedas, oh. Tinggal ini nih, oh, oh. Ini basang ini dulu nih, cincin. Si tawang basang. Cik. Balik lu. Eh, ini cek tuh. Balik basang dulu nih, Ci. Oh, ini cek ya. Ya gitu, ini cek. Aja nih. Ibu, eh? Ini cek saja. Si tawang basang. Tarak matanya. Si tawang basang. Cek basang dulu. Jangan apa sih, tawang kan basang ada dulu. Nang, ya. Nah, kayak jalan main, ada orang ayah, Pak Marcel ke nelpon. Iya. Ya, kinclong, elingan ada orang ayah di tua, ini kan ajak Desa Raya. Iki ngajak Desa Raya, Pangwan Wati, Bungut Buaya. Punya orang. Mantap, ada orang ayah, main susut, main batis, gitu, mesin dut, jenang, ya. Ye, apa bisi Bapak Belur? Apa? Bapak Belur. Apa Bapak Belur? Banyak putih, Pak. Belur. Ah, gue. Bapak Belur. Oh. Bapak Lulur. Apa? Lulur apa? Ih, John, beli di Bali sing ada. Di Jawa lulur. Di Jawa. Nek di Jawa saja. Di Bali sing ada. Lulur apa? Lulur Lapindo. Weh, ojo. Hah? Oh, jadi nang nak balik, oh, nih. Oh, itu lumpur Lapindo ada nih. Ada nak lulur. Aja nih. Nah, ini mana? Ketahuan aja punya Pak Marcel. Tidak, kenapa? Ih, saya kenapa nih? Tidak. Coba ada apa anak cari. Ini muka. Oh, itu bagus nih. Bagus. Benarnya Cak Marcel itu bagus. Ini ternyata sing tawangi. Oh, ini. Ih, ini ngetarang ni itu toh, nah. Oh, ini boneng atrek. Ini boneng atrek. Bedi di siko. Ya ampun, ini sajan Pak Marcel to, nah, ini makelo ya di luar Bali. Oh. Di Mataram. Mataram tuh? Manis tanpa rambut. Pasti Pak Marcel itu demen melayang. Oh. Jadi gitu? Kulitnya hitam dengan. Jadi gitu, ah. Pak Marcel, orang lagu ngatur kayak main, beda tadi banyak honornya. Pak Marcel, nah. Eh, Pak Marcel bagus, saja. Ini ada bukti. Aja, aja tadi senang hitung-hitung honor, ya, tadi hitung orang aja. Nah. Pasti tadi hitung honor. Aja nih, udah kita marah orang aja, Pak Marcel, ini mau ada honor, kerjanya orang ini dulu, Pak Marcel. Aku kan orang kaya, keras, Rai. Aduh, ayah. Ah. Apa mani pan aja lagi pes ke sama ke belanja ke masuk, dah saya main udah cak orang ayah. Karena keken, aku kan sudah di gitu. Sudah di gitu, ya. Jadi yang mau lihat gitu, oh, ribet-ribet ngurusin gitu, keken maksudnya mulai cerita, kau ini jadi cang. Maksudnya, oh, ribet-ribet itu. Dong, yang dong ribet-ribet, keken emang nih. Sing, sing kan lagi honor. Hah? Sing. Lagi? Ya, ini kan lagi. Udah parcel, Pak Parcel, ya. Pak Parcel gitu, nah. Wah, sing tadi nak kendon, cang, aku udah nonton. Iya. Iya, cang ada raya, sing kan mikirin gitu, gitu. Nyak sing kan ribet mikirin gitu. Sing, sing mikirin, honor, honor, sing mikirin. Sing mikir. Sing apa ya? Cang, aku mikir, ah. Nah, iya. Sing dah sana. Nah, penting aku kemudian aku kan dia aku terus hilang. Iya.